ยังไม่เต็มมันไม่ไปไหมหรือไม่แชร์มีแชร์หน่อยก็มันไม่มีแชร์ค่ะมีแชร์สีเขียวอันนี้ตรงนี้ก็ได้โอเคGood afternoon, everyone. Welcome of the Journal of Thailand. My name is Kanokwan Mujanpong. I am medical scientist at practitioner level in transmission, transmitter, transportation section. I am MC for this section, and I would like to proceed the answer. First of all, may I have a honor invite to Dr. Ashwin Chanavivat, Director of the National Institute of Health, who is the chairperson of today's journal, to give an opening. Dr. Ashwin Chanavivat, please. ผู้เชิญนั่งคู่ขอไม่แค่นั้นโอเค not only for KM like a regular KM for our team, but we have a special request from another one that so that I was like informed this morning and my first scene about the genomic sequencing and here genomic analysis for the data analysis Thailand that most of the sequencing or most of the data analysis in the GSET he analyzed into the cluster for Thailand. Then he will be sent after 2 p.m. But for our KM for the immunology group, right? This KM I lost for a long time for the journal club, and this group it should be about the hepatitis B. This is the focusing point also for our team, and what is the direction of hepatitis B? Hepatitis B, we have program for eliminate of this program. It is nation program, national program, and we are quite low performance of it into this. So if we have good basic, then we can find our point and we can have the place to stand on our position, and journal club will be support something. I hope that this thing Lada life will be sent about this thing, and we can learn together what is the next step for the law of hepatitis B and hepatitis C laboratory in the guideline. Yes, thank you. First of all, I want to express my sincere gratitude to Dr. Ashwin Chanavivat, the Deputy of Irish and the Chair to the talk today, for giving me the opportunity to be a part of this gathering. So, ladies and gentlemen, distinguished guests and fellow colleagues, good afternoon. I'm Vinada Bumpa Chison, a medical scientist from HP section. I'm honored to present this article
a 10-year human hepatitis virus with external quality assessment in China, continued improvement. Even though this one was published on 2013, about like 10 years ago, by NCCL, National Center for Clinical Laboratory in China. In spite of its definitely benefit to our lab staff who are studying about the transmitted pathogen freeze-dried sample for next essay. So basically, this article is quite related to our research now. This presentation will go over the introduction, material methods, results, discussion, and conclusion. The information of this article was published on the Lancet.com on 2007. There were around 400 million HPV infected people across around the world. 1/3 of them were Chinese. Every 5 years, 10% of patients with chronic hepatitis develop cirrhosis, and more than 6% of those people progress to have liver cancer. So I was looking for the latest information from the same reference on the latest.com. They just published on last year, so they still deliver the same content of this one. Like in China, the HPV infection still is a heavy burden of them. Like over 1/3 of the world's HPV infection and death due to the HPV occurring in China. And moreover, due to the universal implementation of HPV vaccination at birth from 1992, it could prevent the HPV infection for young people. Unfortunately, over 80% of infected adults in China remain aware that they have HPV and therefore they didn't seek for the treatment. That means the risk of HPV transmission in the unvaccinated population remains high. So we all have known that the testing for the infection is the first step for the treatment. The HPV viral testing was remarkably accepted for the diagnosis and monitoring the antiviral therapies in the 1990s. It was recommended for assessing therapeutic response, identify emerge of resistance, and diagnosis of acute HPV infection. In general, NAT assay has high sensitivity, high specificity, and high testing speed. However, it's not different from other assays. NAT can provide the false negative or false positive results. So, participation in EQA is one of the methods to ensure the accuracy and reliability of NAT. For this EQA, has been performed by NCCL for the evaluation of NAT for HPV DNA detection, 2003. They provide 5 prescribed diagnostic assessments for their participants throughout the year. The EQA participants have to review for the whole process of testing, from sample collection, pre-treating, testing to final reporting. In case if something went wrong, the potential testing problems could be identified.
Therefore, the first aim of this study was to assess the quality of HPV DNA tests in China during 2003 to 2012. Secondly, to review the improvement in this period. So what did they actually do? Others start to prepare the sample by HPV negative plasma, which had no other infection like HPV, HIV, or HCV. And then they used a single HPV blood donor to be diluted with HPV negative sample to achieve the required concentration. The sample was lyophilized, then solid at -40 degrees until distribution. Before testing, the sample were reconstituted with RNA-free water. NCCL also checked the stability of their EQS sample at 4 conditions by keeping the sample at -23 at 4 to 8 degrees, and also room temperature and at 37 degrees. About the scheme design, the sample panel were consisted of 5 core samples, which had both positive and negative HPV DNA. They were 4 digits of sample code. The first 2 of them represent the year which these samples distribute. So it can be like 0, 3 to 12. The third code means the lot of sample or the round of sample shipping with year. So it can be 1 or 2. And the last digit indicated the serial number of a sample in 1 time. So it can be 1, 2, 3, 4, 5 because they provide 5 samples. The EQS sample were sent to the laboratory at a room temperature twice a year on April and September. 2 weeks for testing and 2 groups of these participants, including qualitative and quantitative participants. How to evaluate the results? So for qualitative analysis, qualitative analysis, 20 points are correct, positive, negative results. Whereas false, negative, or positive results will not score in every EQS panel. For quantitative analysis, the UI results were first converted to log value. 20 points were assigned with the quantitative result for 0.5 IU per minute or 0.4 IU per minute from the target value. So in total, 100 points was the best score. The score of participants in both qualitative and quantitative assessment. For the statistical analysis, they use mean, SPD, and bias to evaluate performance of participants. So then, what did they find out? The number of participants increased steadily over the past year. At the beginning, you can see only 206 laboratory reporting HPV qualitative results and 178 labs for reporting HPV quantitative results. But from 2012, the number of laboratories did jump to almost 600 and 900 labs for qualitative and quantitative respectively. This represents for a growing need for viral detection in clinical operations. The table shows the analysis of qualitative results. These results were analyzed and then scored, which was divided into 3 groups here. The full score at 100, less than 100, but over than 80, and this one supposed to be less than 80, but I think this one they have a typo here. And
they say the proportion of the laboratory which correctly reported all 5 test sample range to here 39 to 99. So can you follow me? So this one, that means every laboratory report the correct and right or wrong. Then this one, the middle of this column, so that just one sample varies. And this one, they reported the more than the wrong and more than one. Okay. At the normal result here on this panel 051, we could see 97 laboratory missed the one positive sample here, and 15 laboratory failed to detect more positive samples due to the lower content of the variable. And this table shows the concentration of the Q&A samples used in qualitative scheme, and it's covered a wide interval of viral load from 3 to 9. The fault detection was more often appear in sample at low level. Yeah, I'll look at this table. The missing rate was only 0.36% at a high level, and it increased to 3.45% when the viral is reducing to low level. For this one, the analysis of quantitative results. A few quantitative laboratories got a certified score in 2003. But at the end of the day, the score were increased from the lowest here, 20, around 27 to almost 88% on September of 2012. The concentration of each sample used in qualitative program was exactly the same as the used in quantitative one. They calculated the percentage of bias and robot CV as the indicators reflecting accuracy and precision in the respectively. And this graph shows that the bias reduced remarkably in sample with high value here and quite stable at low content. The robot CV was significant increase in all the samples except for the low one and the high one. They assume that increasing of percentage of both bias and robot CV would be the sort of improvement in quantitative detection. It's not since 2003. Let's hop on the discussion part of the slide. In every sample panel were guaranteed for their homogeneity and stability. And it was sufficiently delivered to at room temperature with 40 degrees. There was no deterioration of the sample. Both the false negative and positive results. Many laboratories reported a false negative at a low viral sample, whereas a few of them had trouble on the high temperature. It might cause by error in breed of course analytical process. For example, for the free analytical process, so they can swap the location of the sample without having to cancel it, and they continue the testing and report the wrong answer. The example for the post-analytic process, it can be like doing the right before, but at the end, they report the wrong answer and the reporting system, and they didn't become a loop or shape again. And the cause of this
problem. It can be at a high level of example, too close to the limits of the diagnostic range of happening. Since 2005, all negative results were highly defined. It could be the educated efforts from to a provider might for participants for figure it out the failures and identify the action problems. Contribute to decrease the number of positive negative results. The limitation of the NCCL mentioned about was the supply of HPV in China, as only Japan were the most frequent supply. Due to the selection of 25 different HPV and their different systems, the slight difference in quantitative might exist among some subtypes. It is necessary to perform the further quality assessment by using viral samples with more than one. And the conclusion of this study is the performance of qualitative and quantitative analysis of HPV DNA showed significant improvement during the last 10 years. The qualitative and positive results decreased remarkably in qualitative tests and accuracy as well as precision of quantitative analysis. And the last one, the most important of the QA should be underlined and continuous monitoring may offer more work data for diagnosis biology. That's all of my presentation. Thank you. Thank you for this for informative presentation. Now it's time for questions from audience or anyone like to share some interesting information related to this topic, such as competency program. Please feel free to do. มันมีที่ในการกำกับใช้จีนกับไทยมันอยู่ร่วมกัน จริงๆมันมีจีนกับไทยเนาะไทยกับ BC เนาะทีนี้ศัพท์จีโนไทยเนี่ยมันเมื่อกี้เราบอกว่ามันมี limitation ของตัวตัว PP ของเราเนาะทีนี้กลับมาใช้ในบ้านเราได้ไหมครับท่านเราบอกลักษณะแบบนี้ เท่าที่ถามคือว่าเขาจะเป็นสิ่งที่เขามันควรจะมีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องการที่เขาทำอันนี้ก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วการที่มีต้องพูดแบบการที่มีความอันนั้นถ้าจะเป็นคนนี้คือจริงๆยังไม่ได้หาดูเป็นขนาดว่าเพราะว่าตัวอย่างนี้เท่านี้มันทำให้เกิดอะไรแต่ก็คือได้ภาพมาว่ามีความลักษณะของตับเขาของเอฟซีในประเทศไทยก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ขอบคุณครับผมคิดว่าถ้าผมมาใช้ได้นะผมอยากจะเอามาใช้ในบ้านเราครับขอบคุณครับ Thank you, Miss ศิริดาพิมพาต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอไกด์ไลน์นะคะเรื่องการตรวจ HIV การตรวจคัดกรองแล้วก็การตรวจการรักษาโรคไวรัสอักเสบบีค่ะโดยวิทยากรนะคะโดยคุณเทพไทยอุ่นผลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญการคุณสิริคณินจอมจันดวงนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ปฏิบัติการแล้วก็คุณวิภาวีธัญญเจริญนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ปฏิบัติการที่ฝ่ายปฏิบัติการด้านการแพทย์เข้าทำการเลือดค่ะขอเชิญคุณวิทยากร
พูดนะคะเด็กที่เรียนมากกว่า28เป็น24เดือนเป็นที่แล้วก็ที่เรียนทำคือที่ทำได้จะไม่ใช่เด็กแล้วก็เรื่องแต่เราเริ่มต้นที่ใช้เราทำตัวHIV ของเด็กที่อายุมากกว่า20เป็นเพื่อนนะคะเป็นค่าตัวการตรวจเชื้อก็มีค่าตัวและสัมพันธ์นะคะที่เป็นการสัมพันธ์อ้อมกับและแบบความคิดของเราที่คอนโทรลไม่ว่างานที่ชื่อหรือเปล่าที่นะคะด้วยความโปรโมทของโลกค่ะก็มีแนวทางการตรวจโดยมีการศึกษาการทำงานของการทดสอบพวกโซเชียลมีเดียที่ไปรู้ว่าที่ไปรู้มาแล้วนะคะว่าใช้ดูตรวจตอนรู้สึกรายงานผลแอนดี้ที่ได้เรามาเริ่มดูตารางนี้แล้วนะคะตารางนี้ค่ะโดยใช้ชุดตรวจตอนเองค่ะเป็นชุดตรวจที่ตรวจได้ทั้งแอนติเจนและแอนติบอดีที่อยู่ในว่าตรวจแอนติบอดีก่อนถึงไม่ว่าจะชื่อแต่ว่าในไกด์ไลน์ที่แนะนำมันมี2รายการนะคะมี2มาทำแนะนำแล้วทางนี้ชุดตรวจเองหรือว่าสกินนิ่งเทสค่ะตรวจได้ทั้งแอนติเจนและแอนติบอดีเพื่อเพิ่มความรายในการตรวจถ้าให้ผล reactive จะมาตรวจถ้าให้ผล negative จะสามารถออกผลออกผลแอนติจะออกผล HIV แอนติเจนและแอนติบอดีได้ได้เลยในเดือนแรกเป็นเดียวถามว่าให้ผล reactive หรือว่าผลบวกต้องตรวจต่อต้องตรวจชุดที่2ค่ะเพื่อยืนยันผลถ้าชุดตรวจที่2ออกผลเป็นลบซึ่งลงขัดแย้งกับอันแรกค่ะต้องออกผลค่ะต้องเป็นบวกสามารถออกผลเป็นอินฟอร์มติไม่สามารถออกได้หรือจะใช้คำว่าอินฟอร์มติและเทนต่อฝั่งส่วนที่ให้ผลที่ในชุดตรวจที่2ตรวจต่อในชุดที่3ค่ะถ้า3ชุดตรวจให้ผลเป็นที่ตรงค่ะสามารถรายงานผลเป็น anti-HIV ในส่วนของอินฟอร์มติที่มีผลขัดแย้งกันในชุดตรวจไปชุดตรวจเป็นชุดตรวจนี้ต้องกรอกเลือดและตรวจหาก2 สัปดาห์นั้นตรวจครั้งแล้วผลยังเป็นเหมือนเดิมมีการขัดแย้งในชุดตรวจนี้ส่งผลให้แพทย์พิจารณาตรวจเชื้อคือเป็นตรวจ HIV แล้วต่ออันนี้ตารางที่2ที่ทางกรมควบคุมโรคแนะนำนะคะซึ่งตารางแรกที่เราได้ใช้สกินนิ่งหรือว่าชุดที่2เป็นแบบ post generation ที่ตรวจได้ทั้ง antigen และ antibody แต่ตารางนี้ใช้ชุดตรวจที่ตรวจ antibody ทั้งหมดเป็น3เคสหลักการของผลเหมือนกันค่ะ3ชุดตรวจต้องให้ผลตรงกันเป็นออกผลเป็น positive ค่ะแต่ว่าถ้าผลเหมือนกันออกผลสามารถแปลผลว่าคือไม่ได้แล้วก็ข้อผลเป็น positive แล้วก็นัดตรวจของผู้มารับผู้บริการของทั้ง2ชุดตรวจที่นำมาเข้าสู่วิธีการตรวจต้องมีเช่นที่ตรวจที่ตรวจหรือที่การใช้ที่ดีในเด็กที่เกิดจากแม่ติดเชื้อนะคะมีความการตรวจอย่างนั้นตรวจใหญ่ในการตรวจที่เราแจ้งว่าเป็นโรคที่เราดีนะคะก็ดีหรือว่าแต่ในขณะที่ทำเป็นอย่างเราเป็นการตรวจต่างๆที่ต้องใช้ HIV ในการตรวจที่ต้องบอกว่าในเรื่องที่เราเป็น HIV ของแม่สามารถนะคะแล้วก็ลูกก็เคยมีการติดต่อที่ดีทำให้การในการผลิตเด็กที่เด็กขึ้นที่มีวิกฤตเนี่ยต้องสามารถดูแลได้เยอะได้ดังนั้นตามไกด์ไลน์ก็เป็นแรกในพื้นที่อายุไม่ถึง4 เดือนนะคะให้มีการตรวจที่แบบที่โดยมันเป็นการตรวจที่การป้องกันที่มันเป็นในเรื่องนะคะก็มีการทำที่ของเด็กพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ถ้าเกิดมีความเสี่ยงของมันเยอะขึ้นก็คงเป็นเรื่องที่พ่อคุณแม่ที่วัยรุ่นก็ต้องทำให้ความรู้สึกต่างๆที่เลยนะหรือว่าแม่ไม่เวลากินน้ำหรือว่ากินน้ำไม่น้อย
หรือว่าคนเด็กที่คุณมองแม่ที่คุณเสียอะไรเสียพวกนี้เราถือว่ามีความเป็นปกติแล้วที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นระเบียบตัวจริงๆนะทำเรื่องของตั้งแต่แม่แรกก็เป็นการเป็นกฎที่อาจจะว่าตอนแรกต้องใช้สิ่งที่เป็นการถ้าเหมือนที่มันเป็นลบแสดงว่าเด็กเขาใช้ในอะไรที่แต่เราไม่ได้ติดได้เพราะว่าเสียระหว่างแต่ก็คือก็เป็นการไม่คิดที่ดีแต่ว่าที่เราเป็นอยู่เป็นมีคนอื่นเป็นแบบนี้ที่ดีหรือว่าในที่มันใช้คำถ้าผลการกระทำที่มันก็แปลเป็นที่เขียนชื่อและถ้ามันตอนนี้ของตอนนี้ว่าแรกก็บทหมายของโยมมันก็เป็นบทที่1 เดือน3 เดือนแล้วก็ถ้าเป็นลบก็ตรวจผลที่6 เดือนก็ที่ตามมาซึ่งถ้ามันเป็นแล้วจะให้ผลลบเป็นอายุก็จะให้การวิจัยเป็นต้นว่าที่แล้วก็การตัวอย่างที่ฝากมือเพื่อนก็จะทำบทการที่เราที่ทำเป็นทำเป็นเรื่องอายุก็มีรายงานที่ว่าถ้าเกิดไม่มีแสดงก็จะต้องทีนี้มันจะมีความเสี่ยงสำหรับเด็กกลุ่มเราที่เป็นกลุ่มเป็นคนติดข้อมูลนะคะก็คือผู้เป็นเด็กกลุ่มเราไม่ที่เราทำให้ได้มองของเราอาจจะที่เป็นที่จะการตรวจสอบเรื่องที่เราก็แก้ทีละคือหาตัวที่เราทำสำเร็จแล้วก็ทำได้กลุ่มนี้คือเราทำสิ่งต่างๆหรือว่าเป็นกลุ่มพวกเรื่องข้อมูลคือทำให้พอทำนี้ที่เราทำซึ่งมันทำให้เป็นลบถ้าเป็นคนทำที่เราอายุต่อหรือถ้าผมเรียนทั้งสองครั้งเรื่องปฏิบัติเรื่องการเรื่องการทำเรียนก็ให้เรื่องนี้เข้ามาแล้วก็ทำงานตรวจถามด้วยในปฏิบัติต่อทำโครงการที่แล้วก็ต้องถือได้ว่าการตรวจในเรื่องถ้ามันเป็นความเสี่ยงการเชื้อโควิดก็จะทำการตรวจแผลลำคอนะคะแล้วก็ตัวหนีลงหมดเลยก็ที่ต้องมีการทำโครงการที่ดีนะคะก็แสดงว่ามีการติดเชื้อก็ต้องสอบถามทันทีหรือว่าทันทีที่ทำเป็นได้แล้วก็ทำที่อะไรที่ตัดสินใจก็ไม่ถือว่าที่ได้ติดเชื้อจริงนะแล้วก็ในกรณีที่ถือว่าติดเชื้อจริงมันการเกิดขึ้นมาก็ยังไงก็ทำกรณีไม่ติดเลยที่คือการอยู่ในหลักก็มันเป็นหลักฐานด้านการเพราะว่าคือไม่ว่าในกรณีความรู้สึกแบบที่ติดเลยกับตัวแต่เราเข้ามาแต่ถ้าไม่เอาบางทีเราคงเราไม่ได้หรือเราจะเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับคนก็ได้ต่อไปเป็นเรื่องของแนวการตรวจกรองและรักษาโรคไวรัสตับอักเสบบีนะคะที่เราเรื่องการเข้าถึงยาต้านไวรัสของอันนี้เป็นข้อมูลของจากกองโรคเอดส์และก็โรคติดต่อที่สำคัญนะคะควบคุมโรคกองควบคุมโรคปี2565เลยค่ะก็สำหรับในประเทศไทยนะคะกลุ่มเป้าหมายที่ได้นำให้รับการตรวจกรองโรคไวรัสตับอักเสบบีนะคะก็จะในแผนภูมินะคะก็แสดงการตรวจคัดกรองโรคไวรัสตับอักเสบบีนะคะก็จะเป็นประชาชนที่เกิดก่อนพ.ศ. 2535 ทุกคนนะคะผู้ที่มีการทำงานของตับผิดปกตินะคะแล้วก็ผู้ที่เคยมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะคะก็ไม่ต้องส่งกระบวนการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีนะคะสามารถทำได้โดยการตรวจหาแอนติเจนซีในกระแสเลือดนะคะโดยใช้ระบบนะคะเป็นแก้ววิทยานะคะซึ่งสามารถตรวจได้2 แบบคือ1นะคะการตรวจด้วยยาตรวจในห้องปฏิบัติการนะคะหรือว่าการตรวจ laboratory based immunohistochemistry นะคะแล้วก็ซึ่งเป็นการตรวจในห้องปฏิบัติการที่เป็นวิธีมาตรฐานนะคะแต่มีความยุ่งยากมากกว่าแล้วก็จะมีราคาสูงกว่าการตรวจด้วยชิ้นตรวจแบบรวดเร็วนะคะ2ก็คือการตรวจด้วยชิ้นตรวจแบบรวดเร็วนะคะหรือว่าrapid diagnostic test นะคะเป็นวิธีตรวจที่ง่ายนะคะแล้วก็รวดเร็วใช้อุปกรณ์น้อยค่ะแล้วก็มีราคาถูกกว่าการใช้ยาตรวจห้องปฏิบัติการนะคะ
สามารถเป็นการตรวจที่จุดบริการได้ค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะเมื่อผลการทดสอบเป็นเรื่องที่คือไม่พบการติดเชื้อนะคะก็จะให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวค่ะแต่ว่าถ้าผลนะคะเป็น positive ก็คือมีการติดเชื้อหรือว่ากำลังติดเชื้อนะคะให้ตรวจยืนยันการติดเชื้อหรือตรวจหาที่มาของไวรัสนะคะหากพบว่าไม่ติดเชื้อนะคะให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจซ้ำนะคะหากมีความเสี่ยงแต่ก็ถ้าเกิดว่าพบว่ามีการติดเชื้อนะคะก็คือส่งต่อให้เรารักษาก็สำหรับไกด์ไลน์ของ ECDC นะคะของ FD นะคะแล้วก็ MD ค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะค่ะต่อไปเป็นช่วงการถามคำถามในห้องประชุมมีข้อสงสัยหรือว่าข้อแนะนำเพิ่มเติมสามารถสอบถามท่านวิทยากรได้เลยนะคะอะไร HIV ก่อนนะคือบทบาทของ HIV เนี่ยของเราชัดเจนโปรไฟล์เราชัดเจนเนาะอันนี้เป็นไกด์ไลน์ที่เราเห็นตอนนี้จะมี HIV cell test เราได้ยินใช่ไหม HIV cell test เนี่ยสปพยสชพยายามจะบอกว่าเทสที่1นี่ให้ยอมรับเลยแต่ว่าเป็นประเด็นของเราว่าถ้าเกิดยอมรับเนี่ยหมายความว่าให้นักวิชาการแพทย์หรือว่านักวิชาการแพทย์เนี่ยไปรับรองผลจากคนที่ทำเองอันนี้ตกไปที่จะยอมรับเนาะเพราะฉะนั้นการเทสที่1ยังเป็นเทสจากโรงพยาบาลอยู่นะที่นับตรงนี้แล้วเวลาตรวจเนี่ยเขาจะตรวจสองอันถัดมาเวลาการตรวจในอดีตสมัยก่อนใน HIV เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น screening เป็น confirmation เนาะแต่พอเวลาสถานการณ์ที่ high prevalence หรือว่าincidence ของโรคมันเยอะมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องตรวจไอ้นี่แล้วคอนเฟิร์มแล้วก็ใช้วิธี3เทสที่สอดคล้องกันแล้วก็วินิจฉัยถ้า3เทสที่ยังขัดแย้งกันมันจะมีไกด์ไลน์ต่อไปใช่ไหมข้างล่างขัดแย้งกันไฟนอลด้วยโมเลกุลาร์เนาะที่จะตอบโจทย์หรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นวิธียืนยันทีนี้ในกรณีของเด็กไปถึงเด็กHIV ของเด็กที่ปกติไกด์ไลน์เนี่ยเมื่อก่อนเด็กแรกคลอดซ้ายสุดถูกไหมเห็นในวงซ้ายสุดนะเนื่องจากตัวเล็กเนาะ0 ถึง 7 วันเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ทางสทพทางกลุ่ม HIV ของที่เขาทำขึ้นมาแล้วมันมี impact ต่อประเทศเยอะมาก impact ของมันคือเด็กเนี่ยถ้าตรวจช้ารักษาช้าโอเคก็พอไอ้ของเด็กเนี่ยถ้าใน1 ปีเนี่ยถ้าได้รับการวินิจฉัยนะเด็กส่วนใหญ่ตายหมดถ้าติดเชื้อ HIV แต่ถ้ายิ่งรู้เร็วเนี่ยปกติแล้วไกด์ไลน์ก่อนหน้าจะมีแต่ไม่มีช่องซ้ายช่องขวามือต้นไปเนี่ยถ้าเด็กจะมาตัดสินที่1 เดือนมันมาตัดสินที่พอเลย1 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มตรวจเจอแรกๆเลย0 ถึง 7 วันวิธีการตรวจของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปริมาณไวรัสไม่เยอะพอที่จะมาสรุปได้ไกด์ไลน์มาตรฐานเขาก็ยังเป็นเริ่มตั้งแต่1 เดือนไปจนถึง24 เดือนอย่างนี้เนาะแต่ว่าหลังจากที่เราทำข้อมูลเยอะมากแล้วแรกเกิดมีโครงการอื่นได้ก่อนเด็กที่ถ้ารอให้1 เดือนแล้วก็ไปเจาะเลือดจากต้นเท้าจากอะไรเนี่ยมันยากมากโรงวิทย์ก็พัฒนาเพราะเราตรวจส้นตีนเด็กอยู่แล้วให้โครงการทดลองแล้วเราพัฒนาให้เปิดได้แบบก่อนได้เอาเลือดกลุ่มนั้นหมายถึงว่าในแผนเดียวกันนั่นเพราะมันใช้ตอนทางแรกก็ไม่ได้แอดจัดเรื่องของกระดาษกรองที่ใช้ตัวพอตอนหลังเราก็แอดจัดว่ากระดาษกรองเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันอันเดียวกันก็แบ่งมาแล้วก็มาทำตรงนี้พอได้แอดได้ปุ๊บเนี่ยเซนส์สเปกต่างเนี่ยมันไล่มาเกือบเข้า1 เดือนเลยพอมันได้มีปุ๊บแล้วก็ประกาศเข้าวันนี้เลยเข้าในช่วงโปรแกรมนี้เลยแล้วเด็กได้รับการรักษาเร็วแล้วก็แฮปปี้มากทุกวันนี้แม่ที่ติดเชื้อแล้วคลอดเด็กเนี่ย
ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมอยู่ประมาณ 5,000 รายต่อปีแม่ที่ติดเชื้อแล้วคลอดเด็กจะติดเชื้อประมาณ100 รายเนาะตาที่อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 2% 1 กว่าแต่ปัจจุบันเนี้ยเดี๋ยวนี้แม่ติดเชื้อเนี่ยเหลือประมาณ 3,000 รายต่อปีที่คลอดเด็กออกมาแล้วพอตั้งเป้าอยู่แล้วว่าเด็กที่คลอดจากแม่ที่ติดเชื้อเนี่ยจะมีโปรแกรมมาเลยแม่เนี่ยจะต้องได้รับยาก่อนคลอดเนี่ยที่ไตรมาส 3ไตรมาส 4ที่32 วีคที่ต้องให้ยานะให้มันลดลงเป็น undetectable แล้วก็คลอดเด็กคลอดตอนนี้ถ้าไม่มีใครติดเชื้อลงมาได้ขนาดนั้นทีนี้โปรแกรมของเราจุดบอดของเราอีกทีหนึ่งโปรแกรมนี้ HIV UNA เนี่ยเขาเอา HIV ซิฟิลิสแล้วก็เฮปาไตติสเพิ่มเข้ามาบทบาทของ HIV เนี่ยไม่กลัวว่ามันแข็งมากเนาะเรามีทีมตรวจประเมินเทคโนโลยีประเมินนั่นประเมินนี่ห้องแลบอะไรอย่างเงี้ยเราถูกทำได้หมดในขณะที่ซิฟิลิสโกงไม่ใช่เป็นจุดบอดอีกประเมินชุดคิดประเมินรุ่นประเมินนี้ไม่มีเขาก็คิดว่าซิฟิลิสที่ตรวจง่าย BDRL อะไรอย่างเงี้ยมันก็มี2 อัลกอริทึมนึกออกไหมใครอยู่ในโรงพยาบาลอัลกอริทึมที่เป็น direct indirect reverse non reverse ที่ดู BDRL อย่างเงี้ยตอนหลังเราก็ตกมาได้แล้วใช้อัลกอริทึมเดียวที่มันชัดเจนเรียงครับจะแก้ในระดับประเทศแต่การประเมินชุดทดสอบคือซิฟิลิสไปอยู่ที่ชีววัตถุผ่านมา9 ปียังไม่เรียบร้อยนี่นะก็ยังมึนงงๆทั้งที่ชุดทดสอบซิฟิลิสพอไปเปิดค้นดูมีไกด์ไลน์ของ WHO ชัดเจนแนวทางการประเมินเนาะใช้ตัวอย่าง400 รายตัวอย่างกี่รายไม่บวกเลยเขาพูดชัดมีหลักจริงแต่ยังทำไม่สำเร็จอันนี้เป็นกลไกที่เกินอำนาจเราไปนิดนึงว่าโน่นนี่นั่นนะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะให้รับรู้ว่าบทบาทที่เราควรจะต้องยืนคือตรงไหนนะก็ซิฟิลิสติดขัดของเรื่องนี้นะครับซิสเต็มทั่วประเทศเนี่ยเขาเริ่มผลักดันตัวพอเราได้ร่วมแบบเราไปทำทั้งหมดเขาจะไปไว้ใจเราในเรื่องนี้เนาะแต่ HIV ที่ยังไว้ใจอยู่ถัดไป FC HB เข้าสู่โปรแกรมนี้อีกโดนอีกเราไม่มีเลยจะมีจุดยืนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโปรแกรมการตรวจของอันนี้ไปที่ HB อันนี้อยู่ที่อะไรครับ FC เราโชว์ FC ตอนนี้ impact สูงมากเพราะอะไรเมื่อก่อน FC เนี่ยเราเคยเรียนอยู่แล้วว่า 10% ของคนที่มี FC 10% จะเดินเป็นเซอโรซีดแล้วก็คนอีก 10% ของคนที่เป็นเซอโรซีด 10% ของคนที่เป็นเซอโรซีดเนี่ยจะเป็นมะเร็งตับไม่รอดตรวจเจอเมื่อไหร่อีก6 เดือนนับไปเลยเข้าโรงเผาเลยไม่ต้องรออันนี้คือหลักการที่อยู่แล้วนะคือหลักการของ 10% ทีนี้ปัจจุบันเปลี่ยน FC รักษาขายขาดด้วยให้อินเตอร์เฟอรอนให้นู่นให้นี่ตรวจเร็วรักษาเร็วเข้าสู่โปรแกรมแล้วการทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจากที่ตรวจ FC HB ทั้งหลายแหล่เนี่ยจึงมีประโยชน์อย่างยิ่งแต่ว่าผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนที่ผมเรียนเนี่ยมันจะมีไทมิ่งของการให้อินเตอร์เฟอรอนอีช่วงที่ปกติเนี่ยเขาก็ไม่ให้การสมัยนั้นสมัยที่เรียนเนาะแต่ตอนที่เริ่มจะเป็นเซอโรซีดเขาให้แล้วผลจะดีหมดต้องรอให้เอนไซม์ขึ้นเยอะๆเริ่มจะเป็นเซอโรซีดแต่ปัจจุบันคงจะเปลี่ยนไปแล้วว่าตรวจเจอชีทเลยแล้วชีทไม่ต้องให้ยาอินเตอร์เฟอรอนด้วยให้เป็นยากิน1 ปีไอ้ตัวที่รักษาเหตุได้จำชื่อไม่ได้อีกตัวหนึ่งกลุ่มนั้น1 ปีแล้วเขียวด้วยนะเพราะฉะนั้น impact สูงกว่า HIV เมื่อก่อนนี้ส่วนใหญ่เป็นแล้วจะไม่รอดใช่ไหมตอนนี้ HIV มันที่เป็นเคสที่ผมดูแต่เคสใจกล้า001ที่ลำปาง002 10 คนแรกตายไป3 คนตายไปในช่วงแรกเลยนะสมัยนั้นที่เขาทีเดียวไอ้คนที่เหลืออยู่ที่เข้ามาแต่ที่ยังเป็นคือTD4มันก็0นะไอ้กลุ่มแรกก็TD4 0 TD4 ต่ำมากจะไม่อยู่พอได้ยาแล้วมันดีขึ้นถึงทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่กว่าเกิน30 ปีอัพเมื่อก่อนบอกเกิน5 ปีอัพเกิน10 ปีอัพเราแฮปปี้แล้วเราพูดเนี่ยตอนนี้30 ปีอัพคนในHIV กลายเป็นโครนิกโรคแล้วแต่ในนี้ impact ดีกว่าอีกแล้วทีนี้เหลือกับมนุษย์ของเราสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะตอนนี้โพสิชันของเราอยู่ตรงไหนในเรื่องนี้กองเอดที่เขาดูแลเรื่องนี้อยู่เนี่ยเขามีนโยบาย7 ข้อชัดเจน7 ข้อนี้ไม่มีเราแต่มีแล้วอย่างนี้คืออะไรเนาะก็เป็นสิ่งที่ผมกังวลนิดนึงนะที่คุยเล่ากับเราก็พูดแบบเปิดใจด้วยว่าสิ่งที่เราต้องทำอะไรเนี่ยพวกนี้มันต้องเรียกว่า
มีทิศทางมี direction ที่ไปถ้าเขาทำแล้วมันก็เป็นความซ้ำไม่จำเป็นซิสเต็มของประเทศไม่ต้องขาดประชาชนตอบโจทย์ได้แต่สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นเลยทำอะไรเราควบคุมคุณภาพห้องแบบนี้เป็นคนเราไม่ใช่บทบาทของอถูกไหมคุณภาพของห้องแลบการเงินห้องแลบการต่างๆไกด์ไลน์ policy ต่างๆอย่างเงี้ยเราควรจะได้ยืนอยู่ในนั้นการทำสายพันธุ์ที่สำคัญมากไม่จำเป็นว่าแลบทุกแลบในประเทศไทยต้องลงทุนโปรตีนของ sequencing จะถามว่ากับเรื่องไวรัสทั้งหมดเนี่ยคุณจะต้องทำไหมมันควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นทีมที่เราจะต้องอยู่ในอนาคตเนี่ยเราจะต้อง direction ไปทางไหนช่วยกันคิดขั้นตอนอย่างนี้ว่าโปรเจกต์ถัดไปเนี่ยเราจะต้องทำอะไรแบ่งหาอะไรถ้าอย่างคิดเราไม่ได้ไม่ต้องไปกังวลเองมาคุยกันได้ว่าเราควรจะไปทางไหนเพราะบางทีกลุ่มตัวอย่างที่เราใช้ population ที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการ support จากทีมบริหารนะมันจะได้ช่วยกันทำต่อไปได้แต่ให้ผมเอาเวลามานั่งเขียนเองเป็นไปไม่ได้นะเมื่อก่อนผมจะได้ไกด์ไลน์ HID แต่ลงทุนเขียนกับทีมจุฬาเขียนกับทีมนั่นเขียนกับทีมนี้มีต้นทุนอะไรเนี่ยฝากก็ฝากมันก็ใช้เวลาปีมันไม่ได้บอกว่าทำปุ๊บออกมาได้ปั๊บเนาะเราก็ต้องใส่เลยว่ายอมโดนคอมเมนต์น่ะโดนนั่นโดนนี่จนสุดท้ายเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันเป็นทีมที่เราสามารถจะมีเครือข่ายในการทำงานร่วมกันแล้วผลงานก็เข้าสู่นี้ด้วยเล่ากลับไปถึง HIV นะ HIV นอกจากเราจบถึงเรื่องนี้ยังไม่เพียงพอนะประเทศไทยเอาประเทศเลยนะประเทศไทยเราทุกเป้าที่ชิดดิสูวัวคือได้ยินคำนี้ไหมคือ HIV เนี่ยมันก็จะผลิตออกมาอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาใช่ปะเข้าไปอยู่ในลิมฟติกออร์แกนทั้งหลายแหล่เนาะมันก็จะวนนิ้วออกมาแล้วเรากินยาฆ่าในกระแสหรือก็ตรวจไม่เจอจนตลอดชีวิตไม่เจอแต่มันก็ไม่หมดจากร่างกายแต่เขามุ่งเป้าไปที่สถานรีเซอร์วัวเลยนะในลิมโนดในตอนไทมัสในรูปในที่ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยพอพุ่งเป้าตรงนั้นปุ๊บเนี่ยจะจับยังไงเนาะมันก็เคยได้ยินเด็กที่เรียกว่าถูกเปลี่ยนไทยเป็นHIVได้เป็นลิวคีเมียด้วยแล้วให้ยาต้านด้วยมันก็ตรวจไม่เจอแต่พอสุดท้ายเนี่ยตรวจไม่เจอไปนานๆเข้าหาไม่เจออีกเลยมันก็เลยจุดประกายไงว่าไอ้กลุ่มพวกนี้มันโดนนู่นโดนนี่มีการปลูกถ่ายตัดไทมัสทิ้งตัดของนี้และอัดยาเรียกว่าไฮโดสตั้งแต่แรกเลยอาจจะชี้รีทูโบไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อมูลพวกนั้นเนี่ยไม่โซลิดนะมันก็วันดีคืนดีที่บอกว่าเด็กกลุ่มนี้ที่หายไปแล้วกับอยู่ๆกับหายไปแบบตอนอายุ2 ขวบเนี่ยตรวจไม่เจอแข็งแรงดี3 ขวบเริ่มกินยาติดยาเองอะไรเองกลับมาถึง7 ขวบ5 ขวบก็ยังดีอยู่ไม่เป็นแล้วหลวงไม่มีก็คิดว่าหายวันดีคืนดี7 ขวบกลับมาHIVกลับมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันเขาติดตามระยะยาวเนาะอันนี้เราให้ฟังเชิงข้อมูลเฉยๆทางวิชาการเนาะเพราะฉะนั้นจุดทีมอันเนี้ยว่าในอนาคตเราควรจะปรับเคลื่อนต่อไปอย่างไรในทิศทางของกลุ่มอิมมูโนกลุ่มปวกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าจุดแข็งเราเหลือตรงไหนแล้วเราจะเป็นทีมของประเทศอย่างไรแล้วเราจะดูในฐานะในชื่อและคุณเรียกอย่างไรนะมีใครอยากเติมไหม3 เรื่องนี้ที่เราไม่ได้พูดถึงนะเราจะพูดถึงแต่ HPFC กับ HIV ที่ฟังจากไกด์ไลน์นะยังสงสัยไหมคำถามของเราว่า HIV ที่เป็น HFC เนี่ย HFC เคยเห็นแอนติเจน HFC ไหมสงสัยไหมว่าตรวจ HB เนี่ย HB เราจะตรวจอะไรบ้าง Hepatitis B มี HB surface HB antigen HB core antibody 3 ตัวแปรผลไม่เหมือนกันใครยังแปรผลไม่เป็นบ้างอันนี้อยู่ในพื้นฐานของข้อสอบเสมอก่อนสมัยก่อนเนาะมีแอนติเจนมีนี่ไม่ได้มีหลายตัวในข้าวไทยนะแต่ที่ตัวหลักๆอันเนี้ย SBS antigen SBC antibody HB core antibody เนาะแล้วก็ anti HBs ถามว่าตัวไหนเป็นภูมิต้านทานตัวไหนหา protective immune นะตัวไหนนะตัวไหนเป็น protective immune ถ้ามีแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีน anti HBs surface antibody เนาะแล้วถ้าตรวจเจอ core antibody ล่ะ anti HBC ล่ะ
antibody แปลว่าอะไรจำได้ไหมเคยสัมผัสเชื้อมาแล้วแต่ไม่ก่อโรคแต่ไม่มี protective immune มีแต่ภูมิสัมผัสภูมิที่รู้จักกันแค่นั้นเนาะแล้วถามว่าคนที่ติด FC เนี่ยต้องฉีดวัคซีนไหมมี FC แล้วอ่ะก็ต้องติด FC มีภูมิต่อคอที่แล้วมันไม่สร้างอิมมูนอ่ะต้องฉีดไหม2 สกูลฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้แต่ส่วนใหญ่ให้ฉีดแล้วตรวจแอนติเจน FB ถ้ามีแอนติเจนแปลว่าอะไรติดเชื้อถ้าแอนติเจนขึ้นด้วยแอนติเอสขึ้นด้วยแปลว่าอะไรนี่จบชอบออกข้อสอบอย่างเงี้ยถามเด็กวนไปวนมานี่แหละมันเป็นช่วงที่กำลังจะหมดไปหรือไม่หมดอย่างนั้นแหละมันเป็นช่วงท้ายๆของช่วงนิวทรัลไลท์โดยแอนตี้ FEF อะไรอย่างเงี้ยที่ยังหมดไม่หมดถ้ามันนิวทรัลไลท์หมดแอนติเจนก็ควรจะหมดไปแล้วก็จะมีไลฟ์ลองเลยไม่ต้องไปฉีดแล้วไอ้วัคซีนอ่ะเข้าใจไหมอะไรนะมีอย่างอื่นอยากเติมอีกไหมเดี๋ยววันนี้ให้ทีมที่ทำมาก่อนที่จะเริ่มตามกันมีเติมเซฟตี้เลยคือมีประเด็นร้อนมาน่าจะพึ่งมันก็คือตอนนี้ก็จีรู้อยู่ว่าเจ้าภาพเป็นกรมคอรไปแล้วนะก็คือมีเด็กที่เขาจะต้องการเสิร์ชหาทีนี้มันยังมีฟิวที่มองว่ามันเป็นโอกาสของเราคือตอนนี้ที่เขาระดมคนเนี่ย FC จะเป็นสกรีนนิ่งโดยพวกอสม.อาสาสมัครสาธารณสุขซึ่งตอนนี้เขากำลังเซตทีมที่กำลังจะต้องไปเทรนครูกองครูขออยู่ซึ่งตรงนี้มันยังเป็นโอกาสที่ว่าติดต่อผ่านมาทางครูกรมที่ว่าเราจะต้องไปเทรนเหมือนครูกรที่เป็นนักเทคนิคการแพทย์นักวิทย์ก่อนที่จะไปถึงกลุ่มอสม.ตรงนี้อาจจะต้องมองประเด็นดึงกลับไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจะเห็นไกด์ไลน์ว่าตอนนี้มันไม่จบแค่ว่าไดแอคที่แอนติบอดีและมันต้องการให้คนเข้าไปทีในการตรวจ RNA ไวรัลโหลดซึ่งแน่นอนเพราะว่าทำว่าคุณภาพการตรวจยังไงดังนั้น TP จะต้องมาเตรียมตัวแล้วจะต้องถามมาเนี่ยว่าเราพร้อมหรือยังจำเรื่องนี้ได้ไหมว่าเมื่อก่อนสภาเทคนิคการแพทย์ใช่ไหมก็จะมีปัญหาพยาบาลปัญหากับทีมอื่นว่าให้คนอื่นเจาะเลือดไม่นั่นไม่นี่เนาะแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเบาหวานใช่ป่ะถ้าห้ามให้คนเจาะแล้วมีให้เจาะไปมีด้วยตัวเองอ่ะมีอะไรเขาก็เลยลดประกาศนั้นว่าใครก็ตามที่จะใช้แล้วรอผลอันนี้ต้องผ่านการเทรนที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่เป็นเทรนคนที่ทำหน้าที่เทรนได้เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่เป็นการแพทย์ที่มีคอร์สชัดเจนก็ไม่พ้นกรมวิทย์หรือสภาที่ต้องร่วมมาทำงานเนาะอันนี้ก็รองรับไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็พ่วงตามมาว่า FC เนี่ยถ้าเขาจะทำในโปรแกรมของ FC เนาะเขาต้องการค้นหาให้เร็วที่สุดค้นหาให้รู้ว่ามีใครที่เป็นมีแฝงอยู่เรียกว่าเป็น cross sectional เข้าไปมี prevalence เท่าไหร่แล้วถ้าตรวจเจอ antibody ต่อ FC ปุ๊บแปลว่าติดเชื้อ FC จะทำการรักษาเนี่ยอะไรเท่าไหร่เนี่ยข้อมูลที่จะได้ชัดเจนทีนี้จะตรวจให้เร็วทำให้เร็วเนี่ยเทคโนโลยีมันไปแล้วมันตรวจไม่ง่ายเป็น point of care testing แล้วถ้าเกิดเราเทรนเขาสอนได้ให้เขาทำได้อย่างน้อยเขาสกรีนมาแล้วก็คอนเฟิร์มตลอดทีนึงอย่างเงี้ยมันก็ช่วยประเทศได้เยอะก็เป็นบทบาทที่เราต้องแทรกไปยืนที่ได้ตอนนี้เขาอย่างที่เราอยากประกาศจริงว่าเขาจะหาคนที่จะเป็นครูกออย่างเงี้ยเอาไปสอนตามพื้นที่ต่างๆเดี๋ยวเราต้องรีบสื่อสารกับทีมศูนย์วิทย์กับทีมอะไรเงี้ยทีมเราต้องมีโมเดลไปเป็นนะว่าเจาะเลือดวิธีทดสอบแต่ตัวเราเองเนี่ยประเมินชุดคิด FC ที่อยู่กับเราป่ะยังไม่รู้เรื่องคนเนี้ยแบรนด์อย่างเงี้ยเราต้องรีบทำให้ได้ให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับการฝากทีมหาข้อมูลหน่อยว่าคอมเมอร์เชียลที่มันเข้ามาขายเนี่ยคือเนื่องจากมันประกาศออยมันไม่ได้ครอบคลุมถูกไหมถ้าเกิดเขาจะครอบคลุมแล้วประกาศเพิ่มเติมว่าให้ขึ้นทะเบียนต้องผ่านการประเมินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโปรเซสที่เราจะต้องทำอยู่แต่ให้ข้อมูลทั่วไปหรือว่าที่มันมีขายอยู่แล้วมันไม่ต้องการประเมินได้รับการรีจิสเตอร์ที่เป็นขาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่กลุ่มกี่ประเภททดสอบอย่างไรวันหนึ่งมันต้องเตรียมข้อกับถามเข้ามาเราอยู่แล้วเนาะ
ก็หาดูข้อมูลจากนี้ถ้าหาไม่ได้ต้องถามจากอย ถามจากอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็คอนเนคชั่นอยู่แล้วนะแล้วทำเป็นเรื่องเป็นราวออกคลิปวิดีโอสอนวิธีการเจาะเลือดปลายนิ้วเจาะยังไงให้ถูกสงสัยไม่เจาะปลายนิ้วคิดว่าง่ายนะยังงงอีกคำถามเจาะปลายนิ้วขั้นตอนเราไม่ง่ายเช่นนั้นก็พอก่อนใช่ไหมเค้นเลือดได้ไหมควรเค้นไหมอะไรเพราะว่าควรระวังต่างๆวิธีหมดเจาะไปปุ๊บแอลกอฮอล์มีผลไหมเอานิ้วไหนเจาะเทคนิคการสอนมันมีหมดเลยนะพูดอย่างเงี้ยรีวิวดีๆมันไม่มีข้อห้ามชัดเจนแต่เราก็ต้องพูดให้เหมาะสมอย่างนิ้วนางเนี่ยเขาไม่แนะนำให้เจาะใช่ป่ะทำไมไม่แนะนำให้เจาะนิ้วนางนิ้วใส่แหวนใช่ไหมแล้วมันต้องใส่แหวนนิ้วนางแหวนแต่งงานเราต้องเน้นด้วยแหวนแต่งงานแล้วก็ใส่นิ้วนางอะไรนะเอาตายแล้วนี่ฉันคุยกับพี่อยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องใส่แหวนนิ้วนางแหวนแต่งงานนิ้วนางเดี๋ยวขอฟังเหตุผลหน่อยเฮ้ยจริงๆถามจริงพี่ฝันรู้ไหมเราที่เราหน่อยฝันรู้ไหมฝันก็แต่งงานอ่ะเพราะมันยังไม่แต่งใครใส่แหวนนิ้วนางแล้วบ้างอันนี้แหวนแน่แบบนี้มันครับปกติแม่ให้ใส่นิ้วกลางปกติมันก็ครับถึงนิ้วนางนะก็รู้ไหมอะไรนะอะไรนะนี่น้องอะไรนะเดี๋ยวมันก็บอกว่าเรื่องมีหัวจะนิ้วนางเนี่ยความแขนเราฝ่ามือเราเนี่ยด้านมีเดียมด้านล่อด้านมีเดียนเลี้ยงโดยมีเดียนเนิร์ฟเลี้ยงมาถึง3 นิ้วครึ่งนิ้วนางในขณะที่นิ้วก้อยกับนิ้วอีกครึ่งของนิ้วนางเนี่ยเลี้ยงโดยเรเดียลเนิร์ฟพอ2 อันนี้มารวมกันก็เลยนึกว่าเป็นตัวเชื่อมของนี้เขาก็เลยเป็นเส้นประสาทที่มารวมกันแล้วก็เซนซิทีฟที่สุดเขาก็เลยสวมแหวนนิ้วนาง2 ข้างกันนะพอเรายืนออกมาเนี่ยแล้วเขาก็จะหลีกเลี่ยงตรงเส้นประสาท2 เส้นที่รวมกันเนี่ยตรงก้นเยอะเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดมันก็เป็นแค่เรื่องแต่เขาไม่ได้ห้าม100%เจาะได้ต้องถามที่เจาะได้ทีนี้การเจาะเนี่ยมันจะเจาะตรงกลางนิ้วหรือเจาะด้านข้างเนาะมันก็ดูเทคนิคไปส่วนใหญ่ก็เรื่องที่ด้านข้างเพราะกดเลือดได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่ปลายเส้นประสาทมันจะกันเนี่ยวงมันก็จะน้อยหลีกเลี่ยงการเจ็บก็ออกไปรับหลบไปด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มไปเรื่อยเท่าไหร่นี่อยู่ในเราทำคลิปสอนให้เป็นถ้าเกิดต้องใช้ถึงขนาดนั้นแต่ FC ผมไม่แน่ใจว่าพวกยังไม่ได้รีวิวมีน้ำลายไหมมีด้านมีนี่ไหมน้ำลายอยู่ในการรองรับไหมอะไรอย่างเงี้ยเราบอกไม่ได้เลยไงเนื่องจากข้อมูลเรายังน้อยแต่ที่มันต้องแม่นเนาะว่าระบบพวกอย่างเงี้ยเราต้องติดตามไงว่าในตลาดเวลาใครก็ถามเราเขาต้องการจะคอนซัลท์เราถ้าเกิดสมมติว่าเรามากังวลกันว่ากลัวว่าสองร้อนทำไปหมดนะพอเราทำไปหมดแล้วที่นี่จะยืนไหนเอาใครอยากเป็นแรงงานเป็นไปเราจะเป็นสมองพูดแรงไหมว่าเดี๋ยวอื่นถามไปฟังก็ต้องเป็นที่ได้ใช่ป่ะเพราะมันทำต่อยอดทำให้ได้วางขึ้นไปอย่าเป็นกลัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปทะเลาะไม่ได้ตีกับใครแต่ฉันก็มีที่ยืนแน่นอนเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดให้กำลังใจแล้วนะให้กำลังใจทีมที่จะต้องทำว่าต่อไปต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยเราทิ้งบทบาทบ้างอะไรบ้างว่าทำไม่ถึงยังซัพพอร์ตไม่ถึงมันก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเหตุการณ์ที่เราต้องไปข้างหน้าเนี่ยคืออะไรเนี่ยเตรียมพร้อมหาจุดยืนให้ดีเพราะถ้าเกิดที่พอดีท่านนี้ก็พูดอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำเป็นคนทำแทนเราตลอดเวลาในยุคปัจจุบันเนาะเดี๋ยวเราจะไม่เหลือพื้นที่ในการยืน
นอกจากที่ลำไยบอกเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราต้องรีบคอนเนคแล้วถ้าเกิดเขาอาสาเราออกมาผมจะรับปากเรียกหาทีมหานู่นหาที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้สื่อสารภายในวงของเราเนาะยึดงานไว้อย่าให้คนอื่นมาแย่งงานเราไปหมดมีเรื่องไหนนะมันที่มีทีเหรอ ไวรัลไวรัลโหลด ที่เขาต้องการนะน่าจะมีแรงไหวอยู่ใช่ไหมวันละหลดเป็นเสียไหวอีก คือไหวไม่ไหวว่าแต่ว่าเดี๋ยวสักพักต้องมาแน่มาเตรียมตัวไว้เลยที่เตรียมพร้อมเนาะเรื่องพวกนี้มาเลยคือเมื่อก่อนเนี้ยเห็นหน้าเรือนชัยเราทำCD Go CD8ที่ต้นตรีที่อะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันจะเป็นเช่นปัจจุบันไหมดูที่ข้อแล้วไม่รอวันละโหลดสำคัญกว่าเวลาให้ยามันจะด้วยวันละโหลดไม่เมื่อก่อนจะต้องบอกว่าให้CD Goเพื่อที่จะดูCD Goเพื่อที่ให้ยาโปรไปจะฉีดไหมโน่นนี่ไหมสมัยนี้ไม่แคร์อ่ะไกด์ไลน์ลงทิ้งหมดแล้วอัปเดตเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วเนาะอ่ะ thank you ที่นั่งนานแล้วแหละขอบคุณท่านผู้บริการนะคะที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วกลับต่อไปนะคะขอเชิญท่านผู้บริการมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้แทนมาทั้ง4ท่านค่ะ มีเหลือฝรั่งไหมถ้ามีเหลือฝรั่งเหลือนิดนึงยืมไปก่อนเอามารับเลยมารับเดี๋ยวมารับขอทุกท่านนะคะเดี๋ยวคนนี้นะคะขอบคุณเป็นขั้นต่อเดี๋ยวมาฟังเราออกเดี๋ยววันจะสอบเป็นตอนเราทำเลยไม่ได้เจอกันนานไม่ดังแล้วก็ติดผีแบบนี้เนาะโอเคไม่ได้นะอันนี้เปิดอกคุยกันชั่วโมงเล่นๆชั่วโมงขับเคลื่อนNIH เนาะข้อมูลก่อนที่ผมสอบถามไปว่าเราขับเคลื่อน OD เนี่ยเฉพาะเรื่อง OD ก่อนเนาะเดี๋ยวให้ลิงก์ที่ก็คือเรื่อง OD เนี่ยกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มวิชาการเพื่อต้องการเห็นยุทธศาสตร์ต้องการเห็นภาพรวมของสถาบันเราเนี่ยคุณจะไปทิศทางไหนกลุ่มนั้นไปกลับมาก็ได้เห็นภาพชัดแต่ยังไม่ได้ใช้ตามเนาะอันหนึ่งที่ทีมแบคทีเรียกลุ่มนั้นเขาก็เสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรีโนเวทหรือว่าเรียกว่าอะไรนะรีสตรัคเจอร์ของห้องของอะไรที่ทำงานร่วมกันเป็นแชร์ฟัซิลิตี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนี้ไปถึงไหนก็ยังไม่แน่ใจนะก็เป็นข้อมูลที่ชัดเจนที่ดีแล้วก็ทิศทางของแต่ละกลุ่มฝ่ายที่ควรต้องทำควรจะปรับปรุงอะไรบ้างในเรื่องยุทธศาสตร์ทีนี้ OD ครั้งที่2เนี่ยเป็นเรื่องของทีมงานสนับสนุนอุดรู้ทั่วอุดช่องโหว่ของทั้งหมดเพราะว่าการบริการงานซัพพอร์ตงานต่างๆอย่างเงี้ยเราทำอยู่มีอะไรบ้างมีอะไรที่เราปรับปรุงไม่ได้ตั้งใจใส่ให้แบบหนักสมองให้เครียดให้อะไรอย่างนี้กันเลยนะพาไปเนี่ยเป็นการนี้แต่ปรากฏว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยให้ทายว่า NIH มีสมาชิกเท่าไหร่NIH มีทั้งหมดเท่าไหร่350ประมาณนี้นะ300 คนแล้วก็เป็นกลุ่มลูกจ้างประจำโครงการลูกจ้างโครงการเนี่ยอีก60-70 คนรวมแล้ว400 กว่าคน
เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ออกมาแล้วเหลืออึ้งคือไม่ไปทั้งงานเลยต้องออกงานเลยเนี่ยที่มีรายชื่ออยู่แล้วเนี่ย100 กว่า130ประมาณ130 คน อันนี้คืออะไรเห็นรายชื่อคือ130 คนเนี้ยก็ไม่มีใครเรียกว่ายังไงล่ะให้ทำอะไรก็ไม่ร่วมเดี๋ยวน้องขับร่วมไหมก็ไม่ร่วมอะไรทำอะไรไหมที่จะไปอยู่อย่างนี้ไงคำถามของผมก็เลยสงสัยว่าที่กลุ่มแอนตี้โซเชียลกลุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือเรามีกิจกรรมที่เราไม่เห็นแต่หน้าเดิมๆไงแล้วพอมานั่งฟังผมบ่นถ้าหาว่าผมโดดผมดูผมยิ่งเง่าอะไรอย่างเงี้ยตั้งท่ารังเกียจอีกนะคือตั้งท่าดีปุ๊บนะแบบมันก็เจอหน้าเดิมๆแล้วผมก็บ่นให้กินเดิมๆฟังทุกคนก็เบื่อไงผมก็เบื่อเลยถามว่านี่เราควรจะทำยังไงดีอย่างนี้ถ้าถามผมมีมาตรการไหมผมมีแน่นอนแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโหดไงใช่ไหมคือถ้าเกิดอยู่เฉยๆเพื่อที่จะมาเพื่อทำแบบตามที่หัวหน้าสั่งโดยไอเดียโนเบรนอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดง่ายนิดเดียวเลยนะว่าผมจัดกลุ่มที่มีประสิทธิภาพใช่ไหม High Performance Middle Performance Low Performance Low Performance เนี่ยไม่ต้องพบอะไรมากหลับหูตาคือฉันก็กินเงินเดือนเป็นวันๆน่ะถูกป่ะกลุ่มที่พวกเราควรทำยังไงดีแอบถามคนห้องนี้เข้าใจว่าคนห้องนี้ไม่มีใครอยู่ในระดับ Low Performance ถ้านอกห้องนี้ Low Performance เยอะถ้า Low Performance เนี่ยเชิญเขาออกดีไหมไม่คำถามของเราไงประเด็นคือผมมีหลายงานที่เอาเข้ามาอย่างเมื่อวานถามเรื่องเซฟตี้มีทำงานถึง3 คนเซฟตี้ที่จะทำงานระดับที่สอนดูแลภาพรวมของเราได้มีใครทำได้บ้างไม่มีปัญหาทีมนี้ไม่มีทีมบริหารออกมารายงานที่ไรก็ไม่มีเรามีทุนที่จะทำ IHR ทุนที่ต่างประเทศมาที่รู้หลายเลยLevel Safety Level Security ไปประชุมต่างประเทศมีใครช่วยสปอร์ตโครงการนี้ไหมไม่มีแล้วตอนนี้เราได้เงินมาอีกเกือบ200 ล้านกลายเป็นเราดิสทิวรุ่นอื่นหมดเลยไม่เหลืออยู่ใน NIH เลยเพราะเราไม่มีตัวทำแต่คุณยังผ่านเราอย่างนี้คืออะไรตัวคอมเมนต์เราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยให้เขียนก็ทำไม่ได้อะไรก็รอหัวหน้าอะไรก็ร้อยนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่าอย่างนี้มันไม่ดีแล้วตายอย่างนี้เนาะผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้เกิดผมจัดกลุ่มอย่างนี้เมื่อไหร่แล้วผมประกาศเมื่อไหร่เนาะโลโก้คอมเมนต์เชิญลาออกดีไหมต้องถามก่อนไอ้คำว่าดีไหมเนี่ยไหมยาวๆหน่อยเนาะแต่ถ้าแบบดีปุ๊บเนี่ยนะเซเย่นเป็นเมื่อไหร่นะตั้งตัวชี้วัดกดดันเลยเพราะอยู่ไปก็เปลืองงบประมาณหลวงนี่แรงไปเปล่าใช่ไหมมันไม่ควรจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไงมันควรจะช่วยกันทำกล้าขึ้นมาทำไม่ได้ต้องขนฝ่ายหาไม่มีใครฆ่าเราตายเนาะก็เช่นกันเนาะในเป็นโอกาสของวันนี้นะเดี๋ยวถ้าอาจารย์พร้อมเนี่ยก็เลยเชิญนิดนึงวันนี้อาจารย์เขาแวะมาที่จะมางานประชุมวิชาการของกรมแต่ผมเข้าใจว่าประชุมวิชาการของกรมพวกเราเข้าได้ทั้งหมดแล้วอาจจะไม่ได้แอดเทนชั่วโมงของอาจารย์ด้วยแต่ว่าชั่วโมงที่พูดในเวทีนั้นกับเวทีนี้ต่างกันเนื้อหารายละเอียดจะเยอะเหมือนกันปรากฏว่าข้อมูลซีเควนซ์อะไรที่เป็นแอดวานซ์เทคโนโลยีต่างๆจากโปรตีนซีเควนซิ่งเนี่ยสมัยก่อนเรามีทำตัวอย่างจากประเทศไทยต่างๆอย่างเงี้ยคือที่อาจารย์เลยพวกเราไม่รู้เลยนะเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยแล้ววิเคราะห์ระดับนี้ได้เนี่ยมันจะเห็นชัดว่าคลัสเตอร์ของกลุ่มไหนอำเภอไหนเป็นอะไรยังไงที่มีหมดแล้วมันแปลผลออกมาแล้วกลุ่มนี้กลุ่มดื้อยาทีวีดื้อยาเรียสตอรี่อย่างเงี้ยเนาะมันเปิดมันโอเพนไมล์ก็เลยอยากจะให้อาจารย์ได้พูดให้พวกเราฟังก่อนว่าในชั่วโมงนี้เนี่ยกับแอดวานซ์เทคโนโลยีในเรื่องของโปรตีนซีเควนซิ่งและ Data Analysis เนี่ยที่เป็นเบลล์ความคิดทั้งหลายแหล่นี่จะมีประโยชน์กับพวกเราอย่างไรบ้างนะว่าเปิดมุมมองแล้วเราควรทำอะไรถ้าเกิดเราทำงานแบบตั้งรับเราไม่มีกลุ่มตัวอย่างเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีข้อมูลอย่างนี้ได้อย่างไรเราจะเก็บได้อย่างไรทั้งที่แขนขาเรามีศูนย์วิจัยนักวิจัยอะไรอย่างนี้เนาะภาพรวมของประเทศมันจะอยู่กับเราแล้วก็สามารถใช้ได้ในหลายฟิลก็เลยอยากให้ได้ฟังด้วยกันพร้อมกันเพราะว่าถ้าผมฟังมาสั้นๆแป๊บนึงเนี่ยเห็นชัดเลยว่าข้อมูลเขาดีจริง
it's not official, but they are very glad to have you here because from my institute, INH, most of us we are scientists and we have a background of molecular diagnosis in the current situation right now, and also we are the direction of the national reference laboratory. So I am proud to say that I can call everyone that involved in the area of the field, and we should learn from honor speaker. This is my first time to see you also, and I think you can inspire our team to do more in advanced technology and advanced sequencing or that well-providing analysis. So I can't remember your name. So please come on the stage. Thank you so much. Good afternoon, everybody. I'm sorry I can't speak in the Thai language, but it is a pleasure to be here. My name is Clark. I'm based at the London School of Hygiene, Tropical Medicine. For those who don't know the London School, we are an institution that's trying to improve health worldwide. We have 10,000 staff, spread across 50 countries. We have 20 main faculty. So 3 main faculties. One that focuses on epidemiology and population health. Another focuses on infectious and tropical diseases, and another which is focusing on public health and policy. There's a lot of synergy, a lot of collaboration across the faculties, and some of the routes for that to happen are through what we call centres, with malaria centres, the TB centre, with an AMR centre, a vaccine centre. We also have 2 overseas sites, one in West Africa, in Gambia, and another site in India. So my group in particular, we focus on the genomic technology of infectious diseases. We started out by working on malaria a long time ago, but we now work on TB, we work on AMR infections, and we also work across One Health as well. So we have some studies which look from farm to fork, so it's similar the bacteria from the farm through to meat, through to clinical presentation. For example, salmonella bacteria. We tend to use the latest sequencing technologies, the high throughput Illumina and MinION technologies. We apply those to the pathogens, so whether it be the Plasmodium parasites or whether it be the Mycobacterium tuberculosis bacteria, we apply the sequencing to those. We look at the diversity, and I'll show you examples of that. We also look at the host, and historically we looked at host genome-wide association studies to find some of the genetics of us
that maybe protect us or make us more susceptible to infections. And then of late, we look at the interaction, the genetics, the interaction in host pathogen. A lot of our collaborations, well, a lot of our collaborators are generating big data, but some of the analysis is quite complicated. So we've been developing bioinformatic, population genomic, and informatic tools which take the very big data sets, the raw sequencing data sets, through to interesting mutations, such as those that are related to drug resistance. We have, in doing so, we've been trying to strengthen capacity. We run short courses in infectious disease omics in particular. So the last one we ran in Thailand was in Makidal last year. But we typically run 3 course services. Plus we develop assays which are applicable across the maps. We, as I said, we do a lot of, we rely on sequencing technologies, next generation sequencing technologies, and I'm aware that so I'm aware that you have technologies on the site here and you use them, but I will not dwell on those. We use Lumina, PacBio, and late we've been using the portable Oxford Nanoform Mini using the bottom right corner. As you can see, very small, very portable, and so it's very small. Feed the technology from DNA, and more in some real-time data is generated. So you can generate genomes in hours, in potentially cool sequence. So we've been doing a lot of work with the Oxford Nanoform technology as well. Right, we have that. One thing that we are trying to do is essentially, right? Who have ever trained for nanopore technology? Please show your hand. Raise your hand. Raise your hand. They already know. Good, good, yeah. Who ever done for Illumina platform? Illumina. Not many. Okay. I had to check. Who never do with the other real-time PCR? Who ever done? Who have experience? Please raise your hand. Raise your hand. Everyone has to actually real-time PCR. Okay, good. No, I realize you're familiar with the technologies, so I'm not going to go into what that looks like, those sorts of things. But essentially, we're interested in using sequencing to inform diagnosis. So, get a sample from a case. In this case, it's a TB patient with Newton, and then ultimately sequence the Mycobacterium tuberculosis. We then, after sequencing from the data, raw sequencing data, we want a report. We want a report that says something about what strain type of TB do we have? Do we have a Beijing strain or a vanilla strain, for example? We want to know something about the drug resistance. Is the pathogen resistant to isoniazid or rifampicin, so MDR, TB? Have we seen the strain before? Does the genome from that sample we've sequenced, does it look nearly identical to another one we've seen before? And that will tell us whether there's a transmission again. So how can we do this? Well, if we have used all the data available, all the sequences that are available, to try to phylogenetic tree of all TB. So here is a phylogenetic tree on the right-hand side, 35,000 Mycobacterium tuberculosis isolates.
And what I've done is label the lineages. So MTB has a lineage-based system. There are 9 lineages, actually 10 now, and essentially they cluster on the basis of genomic information. So you can see that L1 strains clustered together, lineage 1, lineage 2 is clustered together, and so a classic example of a lineage 2 strain, or L2 is labelled, is a Beijing strain. We know that they're more virulent and likely to drug resistant. So using this phylogeny, we can work out what are the mutations that barcode the lineages and the sublineages. So that's how we know from the whole genome sequence data what sublineage we can get. What about drug resistance? Well, very similar. We understand most of the mutations that are linked to particular types of drug resistance. So here I've got the drugs and a few of the genes in particular. And so we've curated a list of about 1,000 drug-resistant mutations across all these different anti-TB drugs. So what we need to do is then, in the sequence data, look for those mutations, and we can say, with a degree of certainty, or predict drug resistance from the sample. Of course, this is in theory data analysis. So, we've developed tools. One's called TB Profiler, where it can run standalone on laptops or work via the internet. We would upload whole genome sequence data, and you'll get back a report in a few seconds with a fast connection, and it will tell you something about what strain type we've got. This is the lineage 1 strain. It will tell you something about what the sample is resistant to. In this case, I think it's isoniazid. And it'll tell you about potentially some novel mutations that we don't know whether there's linked to drug resistance, but maybe they'll worth investigating a little more. So we've been working with Dr. Surakana here and Dr. Quality Car to effectively take these types of outputs and translate those into the Thai language. So here at the top left, you see something, an output from TB Profiler for one sample. That information is automatically at the Thai sample. That information is automatically transferred into a Word document, which is in the Thai language, and the cells get automatically updated with the profile from that sample. So this can happen seamlessly from whole genome sequence data through to a report in the Thai language. This is only page 1 of the 2 pages. Now, it turns out that one TB sample that I'm showing here is actually similar genome that you've seen before. So on the bottom left, I've got a phylogeny tree for 2,500 Thai samples, TB samples, which are in the public domain. And what you can see is we are circled 3 potential transmission chains. So these are sites in the phylogeny tree where the branch length are very, very, very short, and the samples look very similar to each other, near identical. By near identical, maybe within 5 mutations difference. Okay, so a bit concrete. If I have a TB strain sequenced here, and someone else in the room has a TB strain that's sequenced as well, and if those 2 genomes are within 5 mutations difference of each other, we've probably had a transmission. Okay. So we can understand that by looking at the genome. And in this case here, it turns out a single sample as part of the transmission cluster highlighted in green. So this gives an opportunity for infection control people to go in and say, look, we probably have some transmission of a particular clone. In this case, it's a multi-drug resistant clone. So this is resistant to isoniazid.
the work we've done with Dr. Dr. is to look at is there any difference in the outputs between the two different technologies? Some of you work with Illumina, some of you work with MinION, some with both. So here we've got 67 samples and we sequence them on both technologies. And first thing to say is that the drug-resistant profiles from those samples were identical irrespective of the platform. So we know that MinION has a higher error rate, but we know Illumina has shorter sequences. So the strengths and limitations to each technology. But in this case, the drug-resistant profiles are identical. And the mutation detected by it. So that's the most important thing, the drug-resistant mutation underlying the protocol. If you zoom in, you can start to see that actually the nanopore and the Illumina samples, and their nomenclature is ONT for nanopore, and obviously Illumina for Illumina, you can see that the pairs of samples cluster together. So this shows us that the technologies genome personal data, so the samples are clustered together. It's not perfect. The MinION has higher error rates, as seen by the one that branches for those that have an ONT suffix, but good enough to place them on the homology. As I said, we can look at the genomic similarity of the genomes and say, is what we're sequencing part of the transmission? So those 67 samples, we try to place them in the context of the 2,500, and you can see that the ones that were newly sequenced are in purple, and you can see that they are dispersed among some of the big clusters of samples that will be sequenced. So it's an indicator of transmission of those samples or packages. We realized that the whole genome sequencing, with the respect of its Illumina or MinION, is very expensive. So what we've been doing, working with Dr. Warikara and Dr. Surakama, is we've come up with a panel for what we call amplicon sequencing. So this is a low-cost version of sequencing where we have targeted regions of the genome, and where we can, if we sequence on an Illumina run or on MinION run, we can put lots of amplicons covering targeted regions and lots of samples. So this makes it very, very high throughput and cheap to run. So in this case, with our first set of amplicons, we gave them cover various drug-resistant genes, and it turns out that we get very, very good coverage across the 67 samples for those, and we also get high quality data on known drug-resistant patients. So this is what we're trying to do in the future, have amplicons that cover drug-resistant genes, but also strain types. We know that we're interested in whether a sample of Beijing strain, for example, or an ancient lineage 1 strain. So have amplicons for those as well. So that's one way to make this sequencing quite cheap. So at the moment, the cost per amplicon is in the order of about 30 pence. It might be slightly lower than that. So we can target a region of 30 pence to tell us about a type of drug resistant for that sample. So, of course, we can not only look at TB, we can look at other things like it's loud. อิงอยู่ไหมคนอิงกับพลอยไปแล้วเหรออิงอยู่ไหม I would like to go in deep for the data that you already analyzed. Maybe some people like to say tight. คือโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการถ้าเรารู้เรื่องทีวีเนาะทีวีที่เห็นเป็นพัฒนาอยู่ใช่ไหมโครงการทีวีเนี่ยเราจอยกับเชียงรายโดยทีมของหมอปู
ตั้งแต่10 ปีเป็น10 ปีมาแล้วอ่ะแล้วตัวอย่างที่พ่อไปเนี่ยที่ทำเนี่ยคือซีเควนซ์ของเราแล้วข้อมูลส่งไปรวมของเขาที่อังกฤษเนาะแล้วก็วิเคราะห์มาเมื่อกี้เห็นเป็นกลุ่มเลยไหมว่าแต่ละคลัสเตอร์แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลที่ออกมาแต่ละเนี้ยมันสามารถลิงก์เป็นดอกแล้วกลุ่มคลัสเตอร์ใหญ่ได้เลยอย่างเงี้ยนี่คือเหตุที่ออกมาแล้วออกมาเนี่ยเป็นจากรีซิสแตนซ์เนี่ยตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอ่ะแต่ข้อมูลพวกนี้เราจะตามทีหลังนะเราเพิ่งจะเจเนเรตข้อมูลนี้เขาผิดในเนเจอร์เนาะรู้จักภาษาเนเจอร์ใช่ไหมเขาก็ปิดชื่อนั้นเลยอ่ะซึ่งมันไฮอิมแพคมากๆแล้วตัวอย่างที่67 รายเมื่อกี้ที่ผมเห็นตัวเลขเขาอ่ะแต่ถ้าเกิดจริงหรือว่าให้ดร.วริษฐาพลอยอยู่อย่างเงี้ยคือเขาทำโครงการแล้วโครงการนี้เนี่ยตอนนี้ผมก็ถามเขาว่าเขาหยุดไปหรือยังหรือว่าทำอะไรต่อเนี่ยทีมของสทพ.เขาก็จะคอนติเนียโครงการนี้แล้วส่งคนไปเป็น DA ในโปรเจกต์นี้ด้วยอย่างเงี้ยแต่ต่อไปเนี่ยเรื่องทีวีเนี่ยที่ทีวีทีวีของเราเนี่ยมันก่อนลงไปที่จังหวัดอะไรวะสุโขทัยแล้วมีพิเศษกับพอลอยอย่างเงี้ยพอลอยบอกไม่เอาทีวีแหลมใช่ไหมเขาพูดชัดเจนมากเสียงดังฟังชัดเลยเขาบอกเขาแบบเหมือนเอ็กเปิดมากกว่าว่าเอ็กเปิดเป็นตัวยิงดื้อยาได้แล้วก็อยากจะขอเปลี่ยนซึ่งออกมาได้ไงต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวของตัวเองเราที่ของเราก็โอเคของเราก็ดีเขาก็เหนืออยู่แล้วก็แพงกว่าแต่ยังไงล่ะคนที่ทำในพื้นที่ล่ะเอายังไงส่วนกลางยังคุยคนละภาษาส่วนกลางคุยไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยไม่ได้ก็เลยจะกลับมาต้องมาดูที่โครงการว่าถ้าเรายิงถามว่ายิงเอ็กซ์เปิดโคเวอร์ได้ทั่วประเทศไหมรองรับได้หมดไหมอะไรไม่ตอบคำถามเราได้เราจะขอยิงถ้าตอบคำถามเราไม่ได้คุณต้องยอมรับเราจะได้เดินหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นทิศทางอย่างไรแล้วมันก็เป็นเสียงที่ส่วนกลางต้องตกหรือและให้ส่วนวิพากษ์ไม่ใช่ต่างคนต่างทำไม่คุยกันไม่รู้เรื่องกันอะไรอย่างนี้เนาะขายที่หน้าอันนี้จะไม่ใช่ national system นะอันนี้ไม่ถูกนะอันนี้เล่าสู่กันฟังทีนี้การเก็บตัวอย่างเนี้ยถ้าตัวอย่างในโลกอื่นๆเช่นกันถ้ามันมีกลับเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนเรามีนั่นเยอะพร้อมที่จะไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีโปรเจกต์ติดตัวและเป็นข้อมูลของประเทศด้วยนี่ผมคิดนะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอื่นต่อโอเค please I speak in Thai I want to inspire our team if we have another disease something like it we can in the same path in the same direction or not and if we have sample then we can support and then we try to do the analysis or we can continue the PhD program or master degree program in the future. Perfect, thank you. Yeah, so I talked a little bit about TB, but the same principles apply to other bacteria. So here's Klebsiella pneumoniae. This is the study that we ran in Portugal. We know that Klebsiella pneumoniae has a relatively clonal population structure. The genome size is about 5.4 megabytes. But it has a particular genome which offers plasmid, which make it effectively predisposed using AMR. So instead of plasmid, things driving antimicrobial resistance. So what we did here, we sequenced 509 isolates across 5 hospitals, spanning almost 40 years, and we constructed during the period of time we've seen various trends in antimicrobial resistance, in particular, but I point here that the genomics to essentially guide us about the AMR profile as well as if it's transmission or not. It's really difficult in the tree, but you can see in the bottom, if you think about a clock maybe, from 6 o'clock to 9 o'clock, you're seeing a group of isolates which are very, very similar to each other. So very, very short branch lengths. So it's indicative of transmission. So there's clearly a clone that is transmitting through the hospital across Portugal. So this sort of analysis would allow us to kind of then inform effective control about this particular type of strain.
We can also use the existing genomic cluster as well. So you can see some clusters here, and these clusters will do with carbapenem resistance as well as hypervirulent strains. And essentially, at the bottom, the top left of each one is an outbreak cluster in China in particular. So, just looking at the seed placements or the AMR genes that are driving AMR hormone placements, you can get a sense of the transmission or outbreaks as well. You can apply the same principles to a World Health System. In this case, we had a funded study in the Philippines, and we essentially collected meat samples of poultry or swine from wet markets, from abattoirs. And once again, by looking at the genomics of it, you can see these sort of clades of very, very similar samples to each other. The sort of almost the vertical lines are very similar to each other. They're strains which are near-identical within maybe 5 mutations to each other. So that indicates there's a transmission of particular salmonella enterica and the meat products. Of course, when you go back and establish whether these are from the same farms or whether from the same abattoirs, those sort of things. But at least this gives you an insight into the potential transmission routes. We're following up this work by taking samples from or clinical samples from mainly children that had severe salmonella infections, and see whether the salmonella received from the wet markets or the markets around Manila is identical to what we see in clinic. Okay, so the bottom line is that we're sort of interested in looking from far before and seeing what bacteria is transmitted through that chain. We also do a little bit on malaria, parasites, and may interrupt again. I have 100% from the AMR group. Dr. Kun Samphan, Kun Chaiwat, Dr. Chaiwat, can you share your experience about the genome sequencing for AMR study? Please. You would like to discuss for this one also. Experience on AMR genome sequencing. For the Thailand, they have national static framework for AMR. They have 4 pathogens: E. coli, Salmonella, Enterococcus species, and Physalis. We came to do the sequencing for the One Health. We collect sample from the part of the environment, animal, and human sector, and this will be go to the sequencing. Is in the plan. We will come to the result, and we show that correlation of the transmission of the proposed pathogens in the One Health system. That's the result of the clinical sample. It comes from the hospital located in the elements that because we point out in this specific location, and we collect the sample for the environment and from the hospital wastewater and also the hospital. So all the information will be integrated and see what happens. Including in food or food product or in the food product, I'm not sure is I need to probably include here because we cooperate with the livestock, food safety, livestock and Department of Health for the environments and is Department of Pollution, and also we work with the Department of Fisheries. All the process or the food chain will be here. Another pathogen of Shigella in China. For this year, we have a poster presentation
about Salmonella surveillance in the South region and East. We have for two parts, but we not study in genetic. That I think is very yeah. And if you have the chance, you can see the poster for the salmonella because we have collect our salmonella from the wet market. Yeah, look like your presentation, but we have a CO type. And as you know, Thailand have a center for the salmonella serotype. Look like the cluster is still. We use the antigen on the same quality. Yeah. No. It's in the plan. But I think the future is come soon, please. I would like to ask you some question. If you collect data from the Tesla, what is the range of the time you collect the sample for the how long you collect the clinical sample for sequencing of the Tesla? Or you yes on your experience? Yeah. So, You collect more than 100 Tesla for the critical sample, right? Yeah. I would like to know that how periods of the sample collection. You collect 1 month or 1 month, 1 year, or no, these we had a bank. We had a bank of 15,000 isolates. it means you can see the transmission, but you will be not mitigate how distribution of this production. Yeah, so we had a bank of 15,000 samples, isolates that span 40 years, and we essentially focused on the more nasty years because that's where we knew there is great drug resistance. That is mean you can see the transmission occur, right? But you this result will be highlight on the transmission pathway or not. Yes, we can. So actually, if you look at between 6 o'clock and 9 o'clock, that's one transmission chain. And that transmission chain spans, I think from memory, 5 years with the samples. Yeah. So shall we move to the malaria? Well, the one last thing I want to say about this type of figure is that yes, we can see the transmission and you can see almost vertical lines with some blades. But every black square here is a type of AMR or drug resistance. So we knew before the study that almost half the samples are going to be at least resistant. Resistant to at least one antibiotic. And effectively, you can see that some of the samples are resistant to a number of antibiotics now. So that's the concern. There are effectively these pathogens in the food chain. So we also focus a lot on malaria. As I said, that's probably the first thing I started to work on many years ago. And we know malaria is caused by Plasmodium parasites. And the deadly one is obviously Plasmodium falciparum, and most of the mortality is in children in Africa. But Plasmodium vivax is the most widespread globally. And then there's a bunch of neglected malaria parasites. In Alzheimer's, predominantly in Malaysia, there's Valicurcine or Wallacari. These are mostly in Africa, but also in Asia and malaria as well. Now, one of the difficulties with getting genomic sequence data from particularly neglected malaria parasites is the fact they usually are low parasitic infections. So maybe potentially asymptomatic infections. So
one issue is we can't get enough DNA from the samples to sequence them. So what we've done is we've modified some techniques for amplifying DNA, and we've applied a method called selective whole genome amplification, where I've got two samples here, both Thai samples, both malaria samples. I think these were collected up in Mae Sot in Thailand. So the top two, it's a laser something called. Okay, so the top one is one malaria sample. Now this is effectively, we've done nothing to the sample apart from extract DNA, okay, the parasite. And you can see if we sequence it, we get no data. There's no data. Actually, there's zero data here. Okay. If you look at the one below that, this is where we've done the selective whole genome amplification or amplified the parasite DNA. All of a sudden, we've got genomic coverage. So, for a lot of the low parasitemic infections, we can amplify up the DNA. Remember that malaria is something that you can't culture in the lab. Okay, you can't culture vivax, you can't culture larvae. So this isn't culturing, this is an amplification DNA. Very simple example, third one down this time. Once again, this is the second example. We extract the DNA directly, sequence it, almost zero coverage. And then if we amplify up the DNA, we can then sequence. So we have techniques for sequencing samples which we typically in the past could not sequence. What are we interested in doing? Well, we're interested in looking at the population structure of malaria. And in this case, with 160 clinical isolates, which were amplified DNA underwent sequencing using, I think, a Lumina platform, we found nearly 140,000 SNPs or mutations. And we could see the clustering by geography. So essentially the African samples and the Asian samples clustered separately, which as we expect to see, we see that mostly in most of the other plasmodium. We can do the same thing with Plasmodium vivax. This is one sort of study which we conduct in Brazil, and we send some of our staff to Brazil to train people in the Amazon region of Brazil on how to sequence using the nanopore. But here, what we can see is broad clustering between the Amazon and non-Amazon. Now, there's one group I'd like to highlight down there. This is the clade, the black, Plasmodium simian. So there's currently a debate about whether simian is vivax or not. This is a group of samples which is not too far from Sao Paulo, the Atlantic coast of Brazil, and this is believed to be a zoonotic malaria. I was asked about null zone earlier, so I thought I'd throw in a slide about null zone. We know that the hosts, mating hosts, long-tailed macaques and short-tailed macaques, and us, humans, but we're not preferred hosts. And we've done a little bit of sequencing of null zone in particular, and we've pulled together all the public data. And broadly, using the techniques, as I said, the amplification up with the null zone DNA and sequencing, we've managed to sort of see the clustering of null zone. And the null zone clustering goes as a combination of geography. So you see Borneo versus Peninsula or non-Borneo. And what you see in Borneo is a difference between the strains come from a long-tail macaque or a pigtail macaque. It's not as clear cut as that is sometimes. The genome is quite complicated. So depending on what part of the genome you look at,
Overall, you get this structure, as I said, but sometimes you look at other parts of the genome, it's clear there's an exchange of genetic material across. So here, in chromosome 7, for example, it looks as though there are two distinct clusters of this blue type or the non-hormonal peninsula type. So, like I showed in TB, we have a profiling tool. You can run it standalone or upload the data. In this case, what it will tell you is there are species, the plasmodium species. It will tell you about drug resistance, and it will tell you something about where in the world it's from. This sample here in particular is Plasmodium falciparum. It's from Southeast, we predicted it's from Southeast Asia. And that goes right, it's from Thailand. And here you can see corin resistant and SE resistant as well. As well as it looks as though it's got classic low slow clearance markings. We do work with some of the malaria reference laboratories across Europe. So in our building London School, we have the UK Public Health England malaria reference laboratory. We also work with the one in Antwerp, Belgium. So this was a sample being collected from Antwerp. It kind of gave us 24 hours to sequence, so we ran it on a midnight in particular. And it was unclear where the person who comes to the clinic had been traveling around the world in a short space of time. They'd been to India, they'd been to East Africa. And when we sequenced the malaria parasite, it was clearly falciparum, it was chloroquine resistant, it was SE resistant. But we said, look, we think it's from East Africa based on the genomic sequence. So once again, genomic sequence allows you to profile. I didn't go into too much detail when I talked about the infant sequencing for TB, but we do similar things across the human, the vector, the parasite for malaria. And the whole idea really is that you essentially have you tag the genes of interest and you tag the sample and you put all of one reactions into one tube, and then you use your classic Illumina or nanopore to generate a whole lot of data, and then from the tags you can deconvolute the individual genes for the individual samples. Good. Thank you. I'm coming to the end. Thank you. Ready. So that makes it, let's say, highly affordable and cheap, because you can consider that, you know, a parasite, a malaria parasite, is maybe a 23 megabase genome, which is 5 times bigger than TB genome. But the size of the mosquito genome is like 10-fold bigger. It's at the order of 350 megabase big. So whole genome sequencing is quite expensive. And why you're interested in the vectors or mosquitoes in some cases, it's because the insecticide resistance. So we work in a lot of settings where insecticide resistance is the problem. And we have amplicon sequencing assays. For example, this is one which focuses on a number of candidate genes across a number of different species of mosquitoes, whether they be Anopheles, Gambia, Sympathy, or Aedes, Egypti, for example. These assays work across. So it can tell you pretty rapidly the insecticide resistance profile. They also have markers for the mitochondria as well. It allows you to potentially find out where in the world that mosquito may have come from. One thing that we started doing quite a lot of is developing assays using the monitor. So it's a bit like with some of the COVID work, what people were doing. They were, instead of going into a village or into a town and checking people for COVID symptoms, what they would do is maybe look at the water outflows from the village and then use that water to determine what pathogens were in it. So you could pick up the remnants of the
SARS-CoV-2 from that water supply. It's quite similar to this concept as well. So here, what we're doing in terms of monitoring is we're collecting mosquitoes around towns and we're kind of bushing them up, and then we're looking for a range of pathogens in those pools of mosquito samples as a way of doing active surveillance. So we can also look for insecticide-related genes to the mosquitoes as well, but we in particular are looking for a range of different pathogens, whether it can be viruses, whether it be parasites like Tasmanian parasites or Leishmanian parasites. So these are the sorts of assays we're developing at the moment, and we're now trying to implement these things with also lateral flow type tools. So here in a Bangladesh setting, we're testing for directly Leishmania bonavani and Tasmanian species. So you might need a few of these. You might want to triage using these if you cannot put enough timers into them. But typically, we're kind of moving towards a lot of lateral flow with this sort of rapid department. The last two slides. So I've talked a lot about predominantly the pathogen, and historically we've worked on hosts as well. So I talked about vectors, hosts. We've also looked at human genetic polymorphisms as well. Those associated with TB, associated with malaria in the past. And we realised that particularly with TB, we need to start looking at the genetic interaction between species. So here is our first attempt at doing this. This is work with Dr. Surakana, where we did a genome-to-genome analysis of 720 TB patients. To be clear, the host DNA in the 720 patients, they underwent human genotyping on the big GWAS chips, the Illumina chips. The pathogen, so the Mycobacterium tuberculosis is causing the TB, that was sequenced using the next generation sequencing. And then what we did is we looked for correlations, associations between the mutations in each genome, the human genome and the bacterial genome. And we came up with potentially plausible targets. So here, in the human side, we found the DAP and the RIMS 3, which are both the interferon gamma cytokine immune system type function. And then another locus is P5, which has previously been associated with TB. So I'm not saying that these are, something that we should mortgage our houses on or get our own prices for. This is probably an emerging area. When you look at the host genotypes, you look at the pathogen genotypes, and look for interaction. And that might lead to some control. So lots of people thank. I'd like to thank my host today, and I'm around until the end of Tuesday. So I'm going to be at the meetings. I guess the meeting starts tomorrow, and the next day as well. So very happy to chat about anything. Thank you very much. Thank you back to you. Again, what do you think? I would like my staff to explain about this here today. As far as we have discussed this morning, is that the interaction between the host genome and the TB genome. And what you're trying to do is that you just find a correlation between two genomes and you're trying to kind of figure out what gene is really important, is kind of the link between those genomes, right?
That's exactly right. So we're presenting it here as a mechanical plot because essentially what we're doing is putting a statistical model where we have the bacterial phenotype modeled in terms of the human genotype. So every point here is a human, a position of the human genome. Okay, so you can see the 22 chromosomes on the bottom, interchangeable colors. At every point is a site in the human genome. ก็คือแต่ละแกน X คือแต่ละโครโมโซมของคนค่ะจะไล่ตั้งแต่1 ถึง 22แล้วก็ที่23มีโครโมโซม X ส่วนแกน Y เนี่ยเป็นค่า p value ที่มาเทคลบแล้วเพื่อจะได้ทำให้เป็นค่าบวกแล้วก็ดูว่าแต่ละจุดที่เป็น correlation นั้นมีจีนไหนที่น่าจะส่งผลต่อ interaction ของ host genome กับ pathogen genome เพราะเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะคือแต่ละแกนใช่ค่ะแค่เขา color สีสลับกันเพื่อให้มองง่ายว่าเป็นโครโมโซมที่1 2 3 4 5อย่างกรณีนี้แหละโครโมโซมที่1ก็จะมีจีนข้างบนที่เป็นจีนที่น่าสนใจแล้วก็มี interaction เยอะก็คือ RIMSG right ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ predict มาว่ามีจีนไหนที่น่าจะส่งผลได้บ้าง Another way of showing that essentially here's the two genomes. That's the bacterial genome, only one genome, and then here you have all the individual chromosomes. Okay, so here are the interactions, and some of these are not strong. We only present the strongest ones in the next plot, but these are the interaction points, the lines that connect them. So these are summarized. The strongest ones are presented. The strongest interaction means that they should pass the threshold value in a dotted line, right? Exactly. And you know the sample size here is only 700. So what needs to happen there is for a bigger study or a replication study, either in Thailand or maybe another country in the continent to see whether these hold up or not. But essentially, these genes are just from the bioinformatic analysis, right? Yeah. It haven't been validated yet. Has it been validated by the wet lab or any kind of transcriptome analysis? And that's what we propose as part of a future project. We would be looking at the transcriptome. And looking at other cohorts and doing the same thing, doing the human genotyping and doing the bacterial sequencing and see whether the results, maybe via a meta-analysis, would be holding. That's a good point. Not about the malaria, many like many species of malaria, but for our still malaria and also in Thailand, not many cases. Like I show you this afternoon. But anyway, I would like to ask you, do you have any idea about dengue infection? Dengue is really serious in Thailand. To do the whole genome sequencing? It's not something I've done a little bit, not much. I was involved in a study. I got funded to conduct a study during a dengue outbreak in Cabo Verde, which is a country off the coast of Africa. So we were doing some dengue sequencing as part of that. That country 5 years after that work, was exposed to Zika. Yeah. So we ended up sequencing Zika as well. And what the Zika analysis told us, because we weren't sure at that point, although there was the outbreak in Brazil, Zika, and that was an Asian strain that worked up, I guess, the Pacific. We weren't sure whether that outbreak in Cabo Verde off the coast of Africa was from strains from
Brazil, or whether it was strains from mainland Africa, because there are Zika on mainland Africa as well. And our analysis said no, it was imported from Brazil. And then they started to see some microcephaly cases as well. So Somebody from dengue group, you want to share your experience about the dengue serotype or any information from in Thailand? I think dengue serotype in Thailand is about type 1, 2, and 4. Which one serotype? Is it we found on Thai, but in the previous, the circulation is about the serotype 2. But she said it is depend on the year. And last year is serotype 3, really serious one. But before that, serotype most of it is just serotype 2. But for whole genome sequencing, it's possible to do this or not? Whole genome sequencing for dengue, it is a bit difficult or not? For virus section, we use specimen positive of patient for use center sequencing for specific gene, target gene for chikungunya, and whole genome sequencing by Oxford Nanopore and Illumina by Zika virus and dengue virus. We can do the sequencing, but the problem is about the sample, right? When they suspect for the dengue case or chikungunya or his case, we definitely by RT-PCR. Like after that, then we continue with the whole genome sequencing, like he said. But what you found, it is the same type or different type? Dengue type 3 in this year, type 3, dengue type 3 is this year. Moreover, dengue type 1 or 2 or 4. So it is compatible with the serotyping. And do you see people having a second exposure? I think the second exposure is the serious one, isn't it? Of a different serotype. I see. Thailand is in the big area. I ever done a study for neutralizing antibody in Thailand. More than 90 or 95% already exposed with one serotype, at least one serotype. So that when they grow up, most of them is secondary infection. I see. Yeah. We hard to find primary infection in Thailand. Yeah. And for the Zika virus is very interesting topic because I ever study about the genome of the Zika virus. Even in Africa and the strain that spread in South America and Asia Pacific, quite different. African is still the African type, and for the strain in Asia, I found that can be divided to sub lineage. With difference between Asian lineage and American lineage. Oh, exactly. And I think it's quite have many factors to giving the birth with microcephaly. Even the Thailand found much case of the Zika virus, but very low of the occurrence in the microcephaly case compared with the South America. We found too much of a microcephaly case. I think that's the point that was pinpointed exactly to make it more troubling. If we have any more case, or we have a sample, then we can like this and then go to the sequence analysis, right? It will be better, it will be benefit. And for the mosquito-borne disease, we have another part from the etymology. And like now, we try to develop for that typical stand type.
chemical resistant mosquito, and we test the product with that, and he can share his experience. I have I did in this year I have a project about to study the insecticide resistance in mosquito vector. But right now I try to detect the resistant gene in the mosquito vector and then try to develop the product to against the mosquito vector that's resistant this is the insecticide. And then I try to distribute the report that we know where is the mosquito is resistant in the insecticide to the regional like the hospital or the staff that can use the right insecticide to kill mosquito and control the dengue disease, something like that. And then I try to develop the product that can kill the insecticide resistant mosquito and distribute for the people in that area to use to control the mosquito disease, vector-borne disease, something like that. And what's the extent to insecticide resistance in Thailand? Is it a problem? Yeah, it's a high prevalence rate right now because the mosquito resistant to chemical or to insecticide in many areas, I think, all over the country, and he found after he surveyed. We cannot control the right now because I think every area that we found insecticide resistant mosquito that but the like public health staff cannot they don't know what insecticide that mosquito that resistant already, but they use the ineffective one to control the mosquito but cannot control that. For the chemical you call pyrethroid, right? For the pyrethroid resistant strain. Pyrethroid is the most popular insecticide that the public health staff use for control the mosquito right now. But because more to use that kind of insecticide, that's why the more mosquito resist the insecticide right now. So maybe the end-on sequence would work quite nicely for you in terms of the genotypic resistance. So this is environmental control, right? Environmental study about the mosquito resistance. Maybe if you have project, if you have some idea or some recommendation to him. We found every area that I did a research that we found mutation, gene mutation in those mosquito. That's why we cannot control the mosquito in those areas. And you have colonies here. You work on some colonies and Yeah, we do have that too. I know the colony of mosquito. I know. We have around 6 strain of insecticide resistant mosquito right now. Yes, we doing the research, more research to because I interested in the insecticide resistant gene, but I to do more research right now. Or is it need to doing the whole genome sequencing or only target sequencing is enough? you know what the issue we found a lot about mosquito or vector work. There's around that many reference genomes out there. So for example, like monopolies in pharmacy, there were a lot of genomes out there, yet there is a public health concern, right? So what we've ended up doing is essentially
doing whole genome sequencing in parallel with the development of our technology. We know that the work is quite throughput and cheaper, so we want to maintain that we have to do the whole genome sequencing to perform That is more than one target to sequence. One target in only one gene. No, I think the example I showed, we have big rates now that targets over there. This is just the VGSC, the GSD2, RDL, and one. So they're kind of the main targets. I mean, we have more amplicons that cover those now, but we've applied them across different mosquitoes, and they've worked very, very well. I haven't shown you the slide, but I can show you the frequencies, the types of. That means you already have the amplicon, the primer for amplicon target spacing, and you also have the byline for analysis from the when we use NGS2. Happy to share all that. Absolutely. I mean, we've got new papers coming out, like Vanessa's, other species that are really, really important. But very happy to share. Thank you. We have another section about the toxicology. For whole genome sequencing, we have many experts for the toxicology to deal with the whole genome sequencing. We are from the toxicology. Actually, we quite far from the infectious disease, but right now we do like a whole genome sequencing for the toxins mushroom to do like a comparative genome to find a specific gene to discriminate between the edible and inedible mushroom in case of this crisis. Like that. And how big are the genomes? The mushrooms you look at? How many chromosomes in the mushroom genome? Right now, we know only the size of the genome is more than 50 million. For the mushroom intoxication, we have a death case around 50 cases per year after they eat mushroom. And about the other thing like chemical or any toxicology, toxic substance related with whole genome sequencing. Do you have any idea? No. And how are you for the toxicology, toxic substance related to the whole genome? It's not my area. Happy to do it. Today we have a news in Thailand that they have one patient, they have a go to the surgery and she died on table, and we found that it is related case toที่ผ่านจมูกแล้วตายที่ integrate with the sedative medication, and one doctor he announced that if you have this surname or 13 surname, they have a history that they die on the table after they got sedative. Is it related? This one, right? Maybe toxic substance will be related or not. That's not my area. Just today for the news. Yeah. I think 13 January. I think I mean we're in with the genomics revolution, aren't we? With we're all going to have our genome sequence or genotype at some point, and that's going to inform what drugs we get. So if some of you have any project want to helping you with the consultant or anything,
You welcome. Yeah, no, I agree. As I said, I'll be here for the Thursday. I have to check. Maybe the conference tomorrow. Okay, anything else for? No, just thank you. It's been great. I've never done anything like this. May I do one more question? So, everyone, what is the critical point to do the research? In your opinion, what is the critical point that we have to consider to do research on the genome sequencing? We have to do this to be success. Well, I guess that with anything in science, what you sort of put in should be high quality. So, a sample high quality, and have processes to check whether what you get out is high quality as well, because jump in, jump out. So yeah, I think a lot of what was probably viewed as being complicated maybe a year ago is now becoming easy. The big data that's been generated from the sequencing machines. A lot of that is now pipeline lead to very, very quick results. I think the most important thing is understanding what are the assumptions or limitations of that, but also being able to interpret the output as well. It's very, very important. The data I presented here today is data that went through a quality control filter. So there was sufficient data for me to say something strong about it. If I had sampled very, very little data, I would probably lose that sample. So it's been critical about the data use. There's no doubt that the genomics is going to personalised medicine. It already is. But in the UK, the number of hospitals now routinely sequence almost all pathogens. So for us in the UK, something that we've been exposed to for a while, and I think COVID in particular has shown the strengths of sequencing. Where we can see the spread of the SARS-CoV-2 around the world using the genome. I think that's really highlighted the fact that approach can be applied to other pathogens. Thank you so much. Anyone have more questions? If no more questions, for today I would like to thank for our speaker for the very, very interesting talk and informative sharing. I think it's very covered in the field of the bacteriology, virology, parasitology, and immunology, and so on. So I would for today, please join me to give a big applause to our speaker. Thank you very much. I'm around ever since in Thursday. For this, may I invite our director, Dr. Ashwin to give a token of appreciation to our speaker. Please. Thank you so much. We may have a chance next time to invite you to join this for a gathering. So for today, I would like to thank our speaker, our chairman, and all participants again. And please follow and join the KM meeting for the next event. Thank you very much. สวัสดีค่ะ